Toros Toys Kids. Hai teman-teman, ketemu lagi sama Kakang di channel Toros Toys Kids. Sudah pada subscribe belum? Ayo subscribe dulu ya, dan jangan lupa klik tombol loncengnya sebelum menonton. Di video sebelumnya, Kakang pernah main nih permainan ekskavator ini. Dan liburan kali ini, Kakang mau nyobain lagi permainan ekskavator ini. Permainan ekskavator ini keren banget loh, dan permainan ini boleh dibilang permainan terbaru yang pernah Kakang mainkan. Lihat saja teman-teman, gimana nggak keren nih mainan ini. Mainan ini dibuat menyerupai bentuk dan fungsi yang sama seperti ekskavator sungguhan. Pokoknya ini mainan terfavorit deh buat Kakang. Teman-teman, tahu kan fungsi ekskavator ini? Fungsi ekskavator ini bisa dipergunakan untuk kegiatan konstruksi, seperti mengeruk tanah atau pasir dan memindahkannya ke tempat lain atau memasukkannya ke dalam mobil dump truck. Nah, kali ini Kakang akan mengeruk bola warna biru dan memindahkannya. Kalau teman-teman mau main, teman-teman bisa datang langsung ke Festival Citylink yang ada di Kota Bandung. Terima kasih teman-teman sudah nonton video Kakang, dan jangan lupa subscribe channelnya Toros Toys Kids, dan jangan lupa juga ya klik tombol loncengnya dan like video-videonya Kakang. Yang mau bertanya atau sekedar menyapa bisa dimanfaatin ya kolom komentarnya. Terima kasih, salam, bye.